Alo Minglava, Dine Sapi Sentare a Jamia de Kushibare. A Jamia Palesui, the Cartale Jai, the Nodore, Alo Tama now Jolly Shide, the nanny thought to take Kama, the nanny now Jolly Shide, Down Dore Kama, now Jadali Shide. Now Jayare, a Jamia of Miaswa Shidabo, Guide Gentitaro, Garland Jada do. Dama Mole, the need to polue chore kama, so many reasons. A jump that Naishimava. Dudolebe, now Jade, Sura at the no, English Lumio Pio the less Rago, Sapis and Tarashi. And I jumbo, Santa Edru de Qua, Lila Jamen, no, okay? Okay, Gami. Now Jarago, English Lumio Pio, excuse for being late. Excuse for being late. Now Jerry a down ya Dore Kama. Don't know that I don't know the bar. Sorry, I'm late. Sorry, I'm late. Now Jerry to one whenever now Jerry to job whenever now Jerry to job Dama Maris look Dora. I'm overslept. I'm overslept. Abio Dora. Abio Dora is raga. Oh, Bellobiomle. Tama change a book 8 no ya me chigo mini daပြောချင်တာ I'm overslept အရန်အိတ်ကြော်သွားတာကိုပြောတာ my alarm didn't go off my alarm didn't go off no set ပေးထားတယ် no set ကဘယ်လိုဆိုမမြည်ဘူးဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုသဘောပြောချင်တာ I have to wait X for a bird I have to wait X for a bird ဒီမှာ ages ဆိုနော် I want to wait ages for a bird ဆိုတာက ages ဆိုတာ for a long time ကိုပြောတာအချိန်အကြာကြီးပဲကျွန်တော် bus အလုံးရဖို့ကားစီးဖို့အတွက်အချိန်အကြာကြီးကားစီးရတယ် bus ကားကိုစောင့်ရတယ်လို့ပြောတာ the bus was late the bus was late bus ကနောက်ကျတယ်တနည်းအားဖြင့် bus ကအရန်ပဲနေပဲသွားတယ်ကိုပြောတာ the traffic was terrible the traffic was terrible traffic ကားလမ်းကအရန်ကိုဆိုးနေတာတနည်းအားဖြင့်ကားလမ်းအရန်ကျက်တာကိုပြောတာ I couldn't find a parking spot I couldn't find a parking spot ဆိုတော့ဘယ်နေရာရရမှန်းမသိဘူးအဲ့ဒီဘောပြောချင်တာ I got lost coming here ဒီကိုလာကျွန်တော်လမ်းပြောင်းနေတယ်အဲ့လိုမျိုးဘယ်လမ်းကိုကူးရမလဲမသိဘူးဘယ်ကိုသွားမလဲမသိဘူးလာနေနေကားလမ်းကိုကူးနေနေလာမဲ့ direction ကိုမေ့သွားတာလာမဲ့ place ကိုနေရာလေးတွေကိုမေ့သွားတာအဲ့နဲ့ကျွန်တော်လမ်းပြောက်သွားရင်နောက်တစ်ခေါက်ပြန်တက်သွားဟိုတစ်ခေါက်သွားနဲ့အဲ့လိုမျိုးနဲ့လာတဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်ကျသွားတာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ so sorry I'm late because I got lost coming here ဒီကိုလာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်လမ်းပြောက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပုံစံ excuse နေနဲ့ပြောလို့ရပါတယ် I was tired in a meeting I was tired in a meeting tired as ဆိုတာက impossible to escape ဆိုတာကအစည်းအဝေးတက်နေတဲ့ခါမှာထွက်ဖို့အတွက်အခွင့်မသာတာတနည်းအားဖြင့်အစည်းအဝေးထဲမှာထွက်ဖို့အတွက်တိတ်အစမပြေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီကိုလာတဲ့ခါမှာနောက်ကျသွားခြင်းဖြစ်တယ်ပေါ့ I just lost track of time I just lost lock of twice ရက I didn't know that time it was တော့ဘာအချိန်ကဘယ်လောက်ကြော်သွားမှန်းတော့တတိမထားမိတာကိုပြောချင်တာဆိုတော့လာနေတာပေါ့နော်လာနေတယ်ရောက်မယ်လို့ထင်ထားတာဒါပေမဲ့လည်းအချိန်တွေကကြော်သွားတာဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီပေါ့ဆိုတော့အတူတကွ practice လုပ်ကြရအောင် Sorry I'm late I'm overslept my alarm didn't go off I have to wait ages for a bus the bar was late the traffic was terrible I couldn't find a parking spot I got lost coming here I was tired in a meeting I just lost track of time okay now to call Paya Sorry I'm late I'm overslept. My alarm didn't go off. I have to wait ages for a bus. The bar was late. The traffic was terrible. I couldn't find a parking spot. I got lost coming here. I was tired in a meeting. I just lost track of time. So, ကိုနောက်ကြတဲ့ခါမှာဘယ်လိုမျိုး excuse စင်ကြယ်ပေးမလဲဆိုတာကိုဒီစကားလုံးအသုံးပြုပြီးတော့နောက်ကြရတဲ့အကြောင်းပြချက်တွေကိုပြောကြရအောင်practice လုပ်ပါ bye bye